Степан Тихонович Захаров 1884 сыллаахха Боотурускай улууһун Төлөй нэһилиэгэр Дьадьыҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Бииргэ төрөөбүт үһүөлэр, төрөөбүт алааһа Чэҥкэ диэн. Степан Тихонович кэргэннээх, түөрт оҕолоох этэ. Кэргэнэ Екатерина Васильевна 1896 сыллаах төрүөх. 1918-19 сылларга Степан Тихонович Совет бедноты бэрэссэдээтэлинэн талыллан үлэлиир. 1920 сыл Ревком бэрэссэдээтэлэ. Захаров Степан Тихонович сахалартан бастакы СССР киин ситэриилээх комитетын чилиэнэ буолбута. Бу үрдүк чиэскэ кини 1930 сыллаахха тиксибитэ. Кини норуокка тылын ылыннарымтыа, дьону билэр, өйдөөх буолан, дьон санаатын олус туппута. Ол курдук кини дьоҕура, тэрийэр талаана сир түҥэтигэр уонна холбоһуктааһын саҕана көстүбүтэ. 1929 сыллаахха бэйэтин нэһилиэгэр үс колхуоһу тэрийсибитэ. Аан бастаан төрүт, 1930 сыллаахха Мээндийэ үлэһит союһа колхуостары. 1930 сыллаахха Мээндийэ колхоз председателин талыллан үлэлиир. Степан Тихонович Саха сирин сэбиэттэрин сэттис съеһин делегатынан талыллыбыта. Төлөйгө оскуола аан маҥнай 1930 сыллаахха Степан Тихонович Захаров туруорсуутунан тутуллубута. Ити дьыл алтынньыга үлэҕэ киирбитэ, кини өлбүтүн кэннэ ЯЦИК президиумун 1932 сыл тохсунньу 14 күннээҕи уурааҕынан Төлөй оскуолата Степан Тихонович Захаров аатынан ааттаммыта. Хомойуох иһин, кини репрессияламмытын кэннэ оскуола аата суох хаалбыта. Ааллаах Үүҥҥэ таһаҕас таһыытыгар сылдьыы бэйэтин кэмигэр киэҥ кэпсээҥҥэ киирэрэ уос номоҕо буолара. Сырыыта айана ыараханынан, уһунунан эрэйдээҕинэн аатырара. Ол да иһин хара бастакы сыллартан дьон киэнэ кыанара, күүстээҕэ, күөгэр күннэригэр сылдьааччылара, бастыҥтан бастыҥнара биир тылынан эттэххэ, тоҥ маһы тосту тардар, ириэнэх маһы ибили тутар кыахтаахтар талыллан бараллара. Салалта анаталыы да илигинэ олохтоохтор быйыл кимнээх барыахтаахтарын сыысхала суох тойоннообуттара эрэ баар буолара. Дэлэҕэ төрөппүттэр кыра оҕолорун «Оҕом улааттаҕына баҕар ааллаах үүҥҥэ сылдьар киһи буолуо ээ» диэн доруобай, күүстээх-уохтаах киһи буола улааталларыгар баҕараларын этиэхтэрэ дуо? Төлөйтөн ааллаах үүҥҥэ таһаҕаска сылдьыбыттара Захаров Дмитрий Егорович, Лаврентьев Афанасий Гаврильевич, Лаврентьев Гурий Алексеевич, Нестеров Герасим Васильевич, Давыдов Михаил, Захаров Еремей Дмитриевич, Захаров Семен Афанасьевич, Смирников Семен Ноевич, Боойуу, Тарабукин Николай Яковлевич, Хоютанов Фома Сафронович уонна Абрамов Николай Иванович. Биһиги республикабыт историятын биир саамай ыарахан, сүрэх баастаах страницатынан Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр Чурапчы оройуонун колхуостарын хоту, Булуҥҥа, Кэбээйигэ, Эдьигээҥҥэ күүс өттүнэн көһөрүллүү сыллара буолаллара чахчы. Төлөй үс колхуоһа көһөрүллүүгэ барбыта. Төрүт колхуостан 189, Калинин аатынан колхуостан 171, олоххо киирии колхуостан 100 киһи барбыттара. Бастакы кыһыннарыгар туох да бэлэмэ суох оҕолору, кырдьаҕастары тэҥҥэ илдьэн, өлүү айаҕар анньан биэрбиттэрэ. Үлэни кыайбаттар диэн ааттаан аһылык нуорматыттан матарбыттара. Хаарыан дьоммут-сэргэбит бу ыар дьылларга суорума суолламмыттарын умнуо суох тустаахпыт. Сэрии көһүү иннинэ Төлөй үс колхуостаах тыһыынчаттан тахса киһини иһилинньилээх этэ. Төлөй дириҥэр күөлтэн илин үрэх үрдүгэр саҥа тутуу түөрт кылаастаах типовой оскуолалаах, маҕаһыыннаах, учууталлар олорор уопсай дьиэлэрдээҕэ. Күөл үрдүгэр хас да ыал олороро балаҕан да буоллар, нэһилиэк сэбиэтэ хонтуоралаах, дьаам суоллаах, чугас-чугас кыстык сайылык фермалардаах, сааһыгар уолбат ааттыын дириҥ диэн улахан күөллээх. Сэрии тыйыс тыына көһөрүллүү суостаах дьаһалын сабыдыалыгар Төлөйгө хас да сыл олох тохтообута. Төһө даҕаны атааннаах ыар дьыллары аасталлар, биһиги ветераннарбыт күүс өттүнэн хото көһөрүллүү кыттыылаахтара күргүөмнээхтик үлэлээн, дойдуларыгар бэриниилээх буоланнар, Төлөй нэһилиэгэ иккистээн тыын ылан, күн бүгүн Чурапчы улууһугар биир бастыҥ нэһилиэк буолары ситистэ. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэнниттэн Калинин аатынан уонна төрүт колхуостар сэрииттэн бааһыран ордон кэлбит дьонноро дойдуларыгар эргиллиэхтэриттэн олус күүскэ үлэлээбиттэрэ. Нэһилиэктэрин саҥа тутуллар кэҥээн иһэр Мээндийэҕэ кииннэнэн, чөлүгэр түһэрэн оҕо-уруу төрөтөн нэһилиэнньэ ахсаанын өттүнэн элбээн, үөрэ-көтө олорон үлэлээн барбыттара. 1905 сыл ахсынньы 21 күнүгэр түөрт коммунистаах, үс кандидаттаах Төлөй нэһилиэгин партийнай 14 чилиэннээх комсомольскай тэрилтэ холбоһуктаах мунньаҕар нэһилиэк икки колхуоһун холбуурга уураах ылбыта. Ити 1947-52 сылларга орденнаах фронтовик Дмитрий Егорович Захаров бэрэссэдээтэл эрдэҕинэ Төлөй икки колхуоһа холбоспуттара. Ол эрээри холкуостары бөдөҥсүтүү уочараттаах долгунугар бэлэмнээн, үөрэҕэ суох Дмитрий Егорович Захаровы дьон утарсарын үрдүнэн үлэтиттэн тохтоппуттара. Кини оннугар Оконешникова диэн агрономунан үлэлии сылдьар Мугудай кыыһын талларбыттара. Оччолорго Мугудай нэһилиэгин киинэ Маралаайа бөһүөлэгэ тутулла сылдьара. Электрическэй уот тардыллыбыта, коммутаторынан холбонор телефон ситимэ, дьиэ аайы истиэнэ араадьыйата киирбитэ. Лыбынтах диэн улахан сукка уолбатах күөллээх алааска толору механизациялаах кыстык ферма тутуута хаҕаламмыта. 1955 сыллаахха кулун тутар аҕыс күнүгэр Маралаайа бөһүөлэгэр 333 киһи кыттыылаах колхуостар холбоһор уопсай мунньахтара буолбута. Маралаайга кииннээх Мугудай диэн соҕотох нэһилиэктээх Калинин аатынан холкуос тэриллибитэ. Төлөй нэһилиэгэ суох хаалбыта. Төлөй учаастак буолуоҕуттан элбэх үлэ ыытыллыбыта. Ол курдук сири таҥастааһыҥҥа, бааһыналары күрүөлээһиҥҥэ, ынах-сылгы иитиитигэр күргүөмнээх үлэ ыытыллара. Бааһыналарга саас эрдэттэн механизатордар дэриэбинэттэн тэйиччи хоно сытан сменанан түүннэри-күннэри тракторынан кылгас кэмҥэ сир хорутан бурдук ыһаллара, күһүн ситтэр эрэ комбайнынан хомуйан самосвалынан ыскылааттарга таһан киһи сиир бурдугун сүөһү кармаатын наардаан куулга тааралаан күүстээх үлэ буолара. Бороонтон кыстык устата үрдүк уойууну эти оҥорорго субан сүөһүгэ эҥкилэ суох үлэһит дьон аттарыллан үлэлииллэрэ. Ыанньык ынахтарга племенной үлэ күүскэ баран, сүөһү боруода тупсарыллан, ыанар үүт былаана толоруллан, маяк ыанньыксыттар элбээбиттэрэ. Биир ынахтан элбэх үүтү диэн былааннаах үлэ ыытыллан, үрдүк көрдөрүүлэр, кирбиилэр ситиһиллибиттэрэ. Сүөһүгэ эбии аһылыгы бэлэмниир туспа биригээдэ, отчуттар биригээдэлэрэ, от бөҕө оттоон, сенаж, сиилэс бэлэмнээн, дулҕа, талах дробилкалаан, эбии аһылыгы күүскэ тэрийэн кураан сыллары туорууллара. Школа производства вуз диэн лозуҥҥа олоҕуран, Мугудай орто оскуолатын бүтэрбит оҕолор икки сыл үтүө суобастаахтык үлэлииллэр этэ. Отделение үлэһиттэрэ араас хабааннаах субуотунньуктарга көхтөөхтүк кытталлар этэ, үлэни кытта дьүөрэлээн самодеятельнай кэнсиэрдэри тэрийэллэрэ. Бары биир киһи курдук үлэни-хамнаһы өрө тутан, Төлөй учаастага туспа нэһилиэк буоларын туһугар төһүү күүс буолбуттара. Дойдуларын таптыыр патриот буоланнар киэҥ сиргэ көһөн хаалбакка, оҕо уруу тэнитэн, күн бүгүн Төлөй нэһилиэгэ чэчирии сайдар. Төлөй туруу үлэһиттэрин ааттарынан киэн туттабыт. Петров Егор Васильевич уһун сылларга Төлөй учаастагын салайан олорбут старшай биригэдьиир. Коркин Василий Васильевич, Үлэ Знамя орденын кавалера. Пермяков Иннокентий Дмитриевич, Бочуот Знага орден кавалера. Бурдугу сиилэһи үүннэрээччи Гоголев Михаил Николаевич, Үлэҕэ килбиэрин иһин знак кавалера. Петрова Ирина Дмитриевна, оройуон чемпион бороон көрөөччүтэ. СССР государственнай бириэмийэтин лауреата, Слава орден иккис үһүс степеннээх кавалера, Саха АССР тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Толстоухов Михаил Семенович, Смирников Михаил Иванович, соцсоревнования кыайыылааҕа. Тоҕуһуонус сыллартан Арассыыйа сайдыытын суола тосту уларыйбыта, билиҥҥи олохпут оҥкула оҥоһуллубута. Ол курдук бастакы бааһынайдар нэһилиэктэригэр үлэлээн саҕалаабыттара. Максимов Семен Петрович, Сэкэнээт бааһынай хаһаайыстыба, Смирников Василий Васильевич, Олокоос бааһынай хаһаайыстыба, Адамов Егор Егорович, Азана бааһынай хаһаайыстыба, Захаров Еремей Еремеевич, Бэспиирэ бааһынай хаһаайыстыба, Максимов Никифор Егорович, Тиэргэн бааһынай хаһаайыстыба, Максимов Константин Константинович, Чэчир бааһынай хаһаайыстыба. Күн бүгүн сайдыы суолун батыһан нэһилиэкпит бастакы бааһынайдарын үлэлэрин кинилэр оҕолоро салҕыыллара үөрдэр. Саха Республикатын Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун постановлениетын 1992 сыл муус устар Хүрбөй үс күнүгэр Төлөй учаастага нэһилиэк статуһун ылбыта. Нэһилиэк статуһун ыларыгар үлэлэспит туруу үлэһит дьоммут ааттарынан киэн туттабыт. Ол курдук, нэһилиэк депутаттара Мугудайга ыытыллыбыт мунньахха куолаһынан баһыйан Төлөй урукку аатын ыларын ситиспиттэрэ. Смирников Василий Васильевич, Максимова Евдокия Егоровна, Попов Дмитрий Савич, Абрамов Владимир Николаевич, Жирков Константин Николаевич, Пермяков Семен Семенович, Смирников Федор Федорович. Киһи норуотугар туһата үйэ уһунунан буолбакка, Үлэ үйэлээҕинэн кэмнэнэр, кээмэйдэнэр. Уу устар, уларыйар, үрэх сүүрүгүрэр, сүүдүйэр. Үөрэ истиэх тустааххын үлэлиэҕиҥ диэн тылы. Үөрэ этиэх тустааххын үлэлиибин диэн тылы. Бука бары төлөйү-төлөй дэттэрбит туруу үлэһит дьоммутугар махталбыт муҥура суох. Эһиги ааккыт үйэлэргэ умнуллубатын!